Oke teman-teman, Assalamu'alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, kembali lagi di video saya nih. Kita hari ini mau jigging lagi. Alunnya, gelombangnya lumayan coy. Sekarang sekitar jam 6 kurang. Kita dari OTW dari dermaga jam 3 baru sampai ini. Di belakang itu ada Bro Bayu, ada Bang Daddy Black, Ripal, nih, was. Sadis, Aprianto Tinto, dan Bang ini nih, Bang Tio nih. Keren. Oke teman-teman, mudah-mudahan hari ini kita ada strike dan mudah-mudahan juga kita bisa dapat jackpot brother. Oke, langsung kita gaskan. Keep watching. Aduh, bau-bau. Oh. Mamung. Kira-kira mamung kan? Terlipat tak seberat ini. Pelan-pelan apa ya? Di jauh dulu. Menggerulai aku putus saya ini. Gerulai. Lipat lah. Jangan sampai gerulai. Bukan loh. Gerulai. Tak ada berikan. Aduh. Aduh. Noy, ini pusing gede. Gede banget. Dua meladak. 20 kali lipat dari mana jauh, Noy. Sunduk ni. Apa? Aib. Pakai jig kecil kena, pakai jig gede kena. Mati lu, ayo.
Iya panjang. Biarlah. Iya, enggak apa-apa enggak PE. Iya. Jig ya, Pak. Ah, itu dia. Itu berarti anu, Pak. Itu. Mana, Bang? Mana, Bang? Iya, bel arm dulu, Pak. Berarti rasa ngulur. Diselamatkan tadi. Jadi nih ya, semangat kita. Semangat, kita strike gitu. Ayo larikan. Tahan sepul tadi kameran. Ikam nih. Nafsu bang. Dewa ni benar. Bukan deh. Oh, golden ya. Oh ya golden. Ngeri rezeki kamu ya. Nanya tekel lah. Capek bro, capek. Itu ikam. Maju ya. Siapa Bang Fazli? Pakai UL. Capek bang. Capek bang. Tuhan nih gara-gara ini tadi hampir aja tackle gitu cuy. Oke, strike golden trevally. Tadi pinjam tackle-nya Bang Daddy Black tuh. Orang apa ini? Nemesis. Nah, dia punya real nih kasih apa deh Bang? Royal Legend 2. Royal Legend 2. Pinjam tadi cuy. Tadi saya habis insiden itu tuh. Insiden tadi cuy. Tackle habis ke laut semua. Real joran masih bisa diselamatkan. PE habis. Nah, ini lagi. Strike perdana saya hari ini. Golden trevally kecil. Nah, cari lagi. Itu sadis. Gila tengah ada itu, Bang. Udah di situ, Bang.
Banyak karang sini, Bang.